Bwslaio kwsa wngwi takhuk Arun Debbarma cancer ni bemar hinwi sajakha, tabuk Salima sak hamnogo naijagwi, phiyaba bo wainwi waitham bithibo chakha naijakma bai, haiphano se hamya wngwi bo tabuk naichai maya nwngmaya wngwi kwlaijak Omor Chakra takhuk Arun Debbarma. Bo tabuk doctor naijakmang naijakmangno rang kwrwikha, nukhungni malik khwnwi kwrwikha, phalbaikha. Tabuk sak baithang achugwi bachaui sanani nangkha bo lukurokni thani chubachu. Kebo Tiprasa kha gwnang maya gwnang lukurok chubakha khe daktino hamwi bachamanai takhuk Arun Debbarma. Phaidi, omo hai Tiprasa, chini Tiprasarok jephuru chukya wng tongkha, aphuruno chwng bai chwng chubalaina nango. Phaidi, chubalaijabadi takhuk Arun Debbarmano. Bini para wngkha Dolai Hakhor bai khopjak Salima RD block ni bising Katulotuma kamini bini nok. Kebo sak baithang thangwi chubana muchungwi tongkhe, o Katulotuma kamio thangwi bo nogo thangwi sak baithang rang thangwi chubamano account rohor hwnkhe. Bini account number rijak o screen to, aro pay khaimano takhuk Arun Debbarmano. Bini belaino nukhung chungjakya, bo saui khnarikha, ang bo bui haino kaham khe tongnani muchungo sak baithang. Phiyaba ani kwpal se hamya, chini kwpal se birman. Ao Tiprasarokni kwpal birman tei kakliya. Buini phatar hani phainairok khe gwnang khabaio, chini Tipra hasteni Tiprasarok khe hani bwsa wngwi se teibo bigra wngwi lachimano lachiya khaiwi sak baithang achugwi buini thani chubachu sanani nango. Kebo Tiprasarok maya gwnang khairogwi tongnai tongkhe chubabaidi chini takhuk Arun Debbarmani account number o. O ayung, nwng chwngno tini ringmani tamo bagwi ma ringkha to kisa sai khna rikha de. Ringma khe to bahai, ani solini mobile mangno ringkha. O bwslaio, bwsai photno bwthai phaio, tamo chaimaya, maya, maya, bokutho, bwsa kulo, mahairo wngkha. Buphuruni simi wngmani? Mohai to 2-3 mas wngkha na. 2-3 mas? Hinkhe nwng 2-3 mas ni yagulo nwng boro boro thangwi doctor phunukha? Doctor khe sudu Khulai simi thangkha. Khulaio? Khulai phunukma pore nono tamo sai rohorkha? O sai rohormani pore hinkhe cancer wngano, tabuk khe tongya kho. Mane kasak no ha, cancer wngano, bithi rok chadi. Bithi rok chadi hinwi sakha, nwng bithi rok cha chakha? Chakha. Tin bar bithi chakha. Tin bar bithi chakha. Chamani pore tamo wngkha, ha hamkha tabuk? Komya. Komya. Haikhe abo komya wngwi ang tei kumuni chini bahanni bithi kom koi din nahai chakha ta. Abo komya. Haikhe chini galam basi o takhuk bukhuk no bo ang koijao. Ang mahai jaga thanani, ano kisa. Boro thanani nwng tabuk? Doctor thana hinwi. Hinkhe doctor thana hinkhe nwng tabuk tamo nai? Ang khe tabuk saijo nai ta. Saijo samthani nai, lukurok thani? Lukurok thani. Hinkhe doctor thanani nini thani tabuk rang puisa kwrwi? Hinkhe lukurok chuba khaiba nwng doctor thangmano? Doctor thangmano ta. Nini sinimung? Nini mung tamo? Arun. Arun. O parani bumung tamo? Katalotma. Katalotma. Bo block bai khopjak? Selama. Selama. Ponchayat khai? Abanga. Abanga. Hinkhe tabuk nwng lukurok thani chubamung mankhai nwng doctor thangmanai? Ate hinwi lukurok thani dabi naio ta, kisa misa.